kapula sa aping mo, no tapay sa Amerikano, pwede bang mahagkan ko, kanang baga nga, inday kay atong sudlan, kanang baba mo nga tabian, pwede ba nga markahan, og pito katsi, kabong sa mga purdoy, ang sudan tinuang unggoy, may mo ba nga tilapan, karang duha ka to, got sa presidente, makabutan ang mga 15, ilabi na kung babae, huot kay Don Ramon Abuitis, puti og hamis ang BTS, pamusokon siya lang mag-ilis, di ba lagom og bo. Takal ang inyong baboy, parisan sa among anay, kung magsyapol na sila, lami nga iyaw lag huna-hunaa, kay nagsinaw na ang armasta, bisan og kadaghana, musos tinirpaw ka. Bayo siya nga mula, apan lami kay dalaga na, kung di ka makauna, lain ang labay ang inyong hugaw, kay espeso na og sabaw, maribang makatilaw sa bugdo mong no ang sa taga Cebu. Pirmi lang nga mga pasbo, pasailoa kami ninyo, kay padulong kami sa posibleng maimperno, kay sa langit mo diritso, hayahay og trabaho, masahista ni sa